pollution what kind of pollution you add more detail for example มลพิษอากาศอากาศ means the air or the weather you say มลพิษอากาศมลพิษอากาศมลพิษน้ำ water pollution มลพิษเสียง the noise Okay, so monolith is a general yes pollution in general normally when you say just มลพิษ all we understand by the context like now we have มลพิษอากาศthe air very very bad นะคะ so just มลพิษอากาศมลพิษ pollution in general And then when you add a God, อากาศ air pollution weather pollution. and the air the word อากาศ means climate weather and air one word 3 meanings like I cannot breathe because no air ไม่มีอากาศไม่มีอากาศ I would think that was I have no weather. use the same word มลพิษพิษ means poison Heat means yes poison. yeah only the word พิษ means poison only พิษ means poison so the poison from snake how we say in Thai No. พิษงูงู No. งู means snake พิษงู poison ครับอาหารเป็นพิษอาหารเป็นพิษ yes food อาหารเป็นพิษค่ะอาหาร is food and then เป็น is the verb to be poison อาหารเป็นพิษ food to be poison นะคะ so So that would be food poisoning. food poisoning ใช่ค่ะ in Thai we say food to be poison food poisoning ค่ะอาหารเป็นพิษ do you have experience of อาหารเป็นพิษ Chinese okay, but India is. อินเดียใช่ค่ะ in India ใช่อาหารเป็นพิษ here if you have a diarrhea very bad vomiting throw up go to toilet ไปห้องน้ำนะคะไปห้องน้ำทุกชั่วโมง every hour นะ ทุกชั่วโมงนะคะทุก5 นาทีโอ้โห every 5 minutes หอม thin skinny หอมนะคะคุณน้องแอบ question ใช่ไหม I see No, your I'm searching for a word for pollution that you told us the other day. ค่ะควัน I think you Kwan, mean the word yes, ควัน yes. just ask me he's like pollution his face like this It's somewhere, but I can't find it. okay we say ควัน Yes. ควัน is smoke ค่ะ just the smoke ค่ะ smoke from cigarette when you smoke or smoke from factory smoke from car vehicle from motorcycle like that We were talking pollution, Deutsche cannot see. And then you mentioned Kwan. It's a ควัน from everything people burn the thing from car That's from smoke. that smoke and the smoke makes pollution Mm. นะคะ Would that be the same word if you're talking about cigarette smoke? yes ใช่ค่ะ Okay. ควันบุหรี่บุหรี่ is a cigarette นะคะ so we say ควันบุหรี่ from car from vehicle from motorbike just ควันรถควันรถ from vehicle นะคะควันรถtoday better or not นิดหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ Same. Today a bit better maybe depends on the area as well my place หางดง
นะคะหางดง the way to ลำพูนเนาะไม่ดีค่ะไม่ดีเลย not good at all people burn a lot there many ค่ะไม่ดีSo I said, I told someone, well, March 1st is the prohibition on burning, and they said nobody pays attention to it. nobody we should and normally you can find นะคะ you have to pay for like a 10,000 baht like that People still burn. but people still burn ค่ะ you can like just tell the police and police have to arrest them have to find them but the parents of the police burn it so you cannot And then just get 3,000 you cannot It just cost a bribe. oh that's my dad that's my mom no it's we have our called agriculture we have here a lot นะคะ so it's just more convenient for the farmer to do this and when we burn the rice field the corn and then we burn the trash also it's just why not because it's convenient You mentioned peat poison is poison. ค่ะ Is there a difference in Thai between poisonous and venomous? Exactly if the common word we use just pit like that Okay. In English, it depends who's biting whom. yeah See, if you bite something yes and you die, it's poisonous. yeah If something bites you and you die, it's venomous. we use active and passive instead if this is the use like normally active but then use as a passive understand why active and passive นะคะ we add the word to pit like this นะคะ so maybe the snake bite me and then I am to pit นะคะ we use passive form instead ค่ะ to pit นะคะงู snake มีพิษ has a poison กัดฉัน it bite me so then I am to pit นะคะ I was bitten by the snake and then the poisonous ใช่ไหมคะเนาะ not so not good นะ ไปโรงพยาบาลเร็วๆนะคะ ไปโรงพยาบาลเร็วๆ you call a serum or serum like a for Yes. ค่ะ in Thai we have it but not many but we have snake a lot here right Yes. Ooh. Yes, you have 192 species of snakes. And And 60 of them are venomous. Ooh, มีพิษนะคะ we can use the word me to have You have 60 of them. if active we use มีพิษ me to have มีพิษ and then ถูกพิษนะคะโอ้มีพิษ it can cause you die in 30 minutes I think normally some ใช่ค่ะ just kill them all and eat them อร่อย อร่อย Very practical, very practical. whatever has poison มีพิษนะคะ we just kill them all and eat them have done it correct have you ever seen the like a whiskey and put the Yes. the scorpion like and the snake and sometimes gecko sometimes centipede centipede like a many legs นะคะ inside ค่ะ have you seen Crystal no Yes, and drink that Yes. good have you ever Oh, yeah. wow how it's like อร่อยไหม It's คะ good, it's good อ Yeah, ร่อย they have that in European countries. European Yeah, country in also Mexico, they have I've seen it in France. Yes, they put pit vipers in alcohol. ว้าว Vietnam, เวียดนามกัมพูชาใช่ It's okay, that.
maybe You know we why just it's, swim you know why it's called centipede?ค่ะ You for know the word centipede? yes in Thai You understand the English word why it's called centipede? no Cent is from other languages meaning 100. 100 yes Pede is from the other language meaning feet. yes 100 feet. 100 feet that means 2,000 foot right you know in northern Thai language what we call it we call แมงแสนตีนแมง is like an insect แมลงแสน remember the word แสน 100,000. and then ตีน is the foot for animal for people we use เท้า right the word foot เท้าแล้วก็รองเท้า shoes but for animal we use other word we use ตีน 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 means foot for animal so you see how many we have we have more than and can you imagine when it wearing the try to wear the shoes how long does it take กี่ชั่วโมง how many hours the same thing I went what are you doing I'm wearing shoes How many you want to buy? okay so พิษอันตราย okay so มลพิษ this is pollution what kind at tell here okay what else คะ any question มีไหม1 2 3 4 5 6 why we have only 6 today we have 9 people normally As in Barbara and Terry. Terry's gone, and Barbara. Barbara. and one Oh, and, separate เลย and, Yes, the other three, ใช่ yeah. ค่ะmaybe Friday party Yeah, or vacation one soup. One soup. Sanuk. One soul, one teeth, long one. ใช่ค่ะวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะวันศุกร์สนุก Yeah, one unit, it becomes a one unit. วันหยุดเนี่ยholiday นะคะ so วันนี้วันอะไรคะวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์ One soup. วันที่เท่าไหร่คะวันที่เท่าไหร่ วันที่วันที่15ใช่ค่ะวันนี้วันที่15โอ้15 already มีคำถามค่ะ When you asked the question, just a moment. ค่ะวันไหน I think Read one night ban. อ่า What is ban? What is บ้างremember the word บ้าง like ค่ะ house? no that one is บ้านนะคะ if house or home we use บ้าน with this นะคะ everything the same just the final consonant different Oh, ban. this one เงือก sound at the end บ้าง this Village. Too. On page 22,ค่ะ this is number 7. he asked me page 22 22, number 7. number 7 can I change my pen or cannot Yeah, it Maybe. says today, C5. สีฟ้า so I change not teacher anymore cleaner just a moment whoops okay ไม่บาน แม่บ้าน ไม่ของครู ไม่คุณครูค่ะแม่บ้าน โอเคบ้าง we use it with question นะคะ question all the time with question บ้าง some do asking something บ้าง it means you need people answer you like to give you more detail like how do you feel about something I ask you คุณรู้สึก to feel ยังไง how บ้าง like that you have to tell me more detail good because of that or whatever or you will use it as a plural like this I have pen 2 pens pen in Thai is
ปากกานะคะปากกา so but you don't know what color you just ask me สีอะไร สี means color อะไร what so สีอะไร what color but I have three and different colors here so you don't know what colors you ask me สีอะไรบ้าง this is what color สีอะไร this is what colors สีอะไรบ้าง yes so any question plural you use บ้าง at the endนะคะ and also when you want to know the detail you add บ้าง to force the people to answer you to give you more detail for your question like that นะคะ because in Thai we don't have this like this so we add บ้าง Okay, question number 2. ค่ะ and clear that one really which days like that because there are person who ask you know 3 days but don't know what days นะคะ okay number 2 is So, we hear this Pomrian Tonte Vanjan Tung Wansu. ค่ะ Well, we study 3 days. So we study Pomrian Pasatai Vanjan Wanpu Le วันศุก Wansu. ร์ That's correct grammar? yes Monday, Wednesday, and and Friday yes ใช่ค่ะ because you use ตั้งแต่ it means from this day and this day cannot skip the Tuesday and Thursday Okay, so we say I study 3 days a week. Pomrian Pasatai อาทิตย์ละ week อาทิตย์ อาทิต ละ ย์ละสาม วัน วัน 3 days ใช่ค่ะ and then วันอะไรบ้าง you see I ask him วันอะไรบ้าง what days like that ค่ะ because I know he said 3 days so it's a plural I ask what days like that วันอะไรบ้างคะ what days วันจันทร์ วันจันทร์ วันพุธ วัน และ พุธ วันศุกร์ และวันศุกร์ very good like that นะคะ this is for บ้างบ้าง it's a question เนาะ so be careful is ng here เนอะ not บ้านเนอะบ้านเนอะ is house or home โอเคค่ะบ้าน วันไหน which day okay we have 2 question word we have what day and I put it like this because in Thai we don't have it really นะคะ the grammar like this เนาะ so this one what day all days in Thai we say วันอะไรบ้างวันอะไร this one we use when no option no optional for you just what day or what days we don't have any information just know okay you study but don't know how many days or days at all but whenever you know how many days just want to know what day like that you use วันไหน which is in Thai it means which days วันไหน you also can use วันไหนบ้าง if it is a plural นะวันไหน วันไหน because you have option you have option นะคะ like okay if you would like to maybe study private lesson with me and I said I am free only วันจันทร์วันพุธ and วันศุกร์ only 3 days so I ask you which day is good for you วันไหนดีคะวันไหนดีคะ see I have optional for you but if I'm free every day I ask you วันอะไรคะ this one วันอะไรคะ this is how we use what day and which day in Thai the word ไหน here ค่ะ means which not same ที่ไหน because ที่ไหน use like a one word where ที่ไหน สวัสดีค่ะ ค่ะที่ไหน and not the last one you see just say Thai always Two more to go. That you
many you want which days like that โอเค then ก็ okay you tell me you would like to study 2 days from my optional 3 so okay I'm free 3 days and then you want to study 2 days so It's one night บ้าง and then you want to which of the 2 of the 3 days you yes want. ใช่ค่ะวันไหนบ้าง like that นะคะโอเค มีคำถามไหมมีไหมคะ มี Me. you said you will you always number in order so better to say ที่ whenever you use the number here นะคะ you say วันสอง we don't understand นะคะ we should say วันที่สอง only because whenever you say วันสอง we think hey maybe you means 2 days just wrong position only but whenever you say วันที่สอง it means the second not two but the secondค่ะ so this word telling you it is one or first it is two or second นะคะ it is three or third like that so better to use it ค่ะ make it clear เข้าใจไหมคะ โอเค วันที่ 24 ครับ next one number 5 นะคะ 5 คุณเรียนภาษาไทยหรือเปล่า remember หรือเปล่า not sure but expect you will say yes next one เรียนครับ yes I do yes I study yes I did next one เรียนวันไหนบ้างทุกวันหรือเปล่า what days or which days you learn every day or not every day or not okay every day better นะทุกวัน learn with teachers 3 days a week and the rest you learn by yourself like drop now study that weekend also นะคะ so the answer is ไม่ทุกวัน not every day กับไม่ทุกวัน we use the same in English not every day not every people not everything just ไม่ and plus ทุกวันทุกคนทุกอย่าง So question. So Rian is study. เรียน is study or learn ค่ะ but if you want to say to learn right in Chinese เรียนรู้ Rian Ru. เรียนรู้นะคะเรียน when you say เรียน not clear maybe study maybe learn but for Thai we assume it is study like in the class teacher teach you like that but whenever you say learn you need to add the word รู้รู้ means to know that means when you study you need to know then you learn เรียนรู้รู้ means to know But this refers to study. So that's to learn. to learn เรียนรู้ to learn So here Rian is used to go to class. ค่ะ If you study, if I study on Thursday ค่ะ or Tuesday, so I By study. yourself? Yes, and I study 5 days. ค่ะ in Thai it's like this if you study no matter you go to class you come to class or you by yourself but if you don't know what you learn it is not learn we have a saying you can learn you can study everything but maybe don't know anything not learn anything like that ค่ะ so that's why we use just เรียน because we not sure you learn it you know it what you study or not ค่ะ that means you come to school we use เรียน because don't know you learn from the teacher from the class or not you study by yourself we don't know you learn it or not So if I say Rian Pasar Thai, ค่ะ it doesn't tell the person if I'm going to school or studying on my own. ใช่ค่ะ exactly ใช่ค่ะ just study don't know come to class or by yourself นะคะ It just says I'm a student. yes ใช่ค่ะ Okay.
นักเรียนเนาะ person who does so เรียนรู้ to learn study and know and then it become learn นะคะ if you study but you don't know it just study นะคะ just เรียน Going to school. just going to school for eating cookies อร่อย joking Pay for cookies. except for cookies นะ I paid for the cookies and the coffee. My classes are free. ข้าวจะทุกปีโอ้ so sad เสียใจ เสียใจ you see my heart is broken โอเคค่ะ so เรียน and เรียนรู้การเรียนรู้ and then we have number 9ค่ะดิฉันเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับค่ะดิฉัน or ฉัน is the same ดิฉัน is a bit formal for female เรียนตั้งแต่ study from วันจันทร์ถึงวันศุกร์กี่วันคะ 12 No. two second two โอเคแค่ the second and เดือน month what month คะ เดือนสองthis month Yes. โอเคค่ะ the second and this month February โอเคสุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy birthday me too ค่ะ ฉันเกิดวันจันทร์ วันจันทร์วันที่25เดือนนี้ this month ค่ะ Next week. next week a gift No cost, no cost. in Thai we say ของขวัญ ของขวัญ a gift or a present นะคะ ของขวัญ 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 Some. นะคะของขวัญ and you can add this word ค่ะ ของขวัญวันเกิด birthday gift ของขวัญวันเกิด birthday gift ของขวัญปีใหม่ New Year gift ของ Valentine. ของขวัญวาเลนไทน์ Valentine's Day gift นะคะเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะ yesterday right Valentine just a normal day nothing special นะคะโอเค do you have any question for this ไหมคะไม่มีโอเค we break for 10 minutes นะคะ and after break we will do this reading together โอเค10 นาทีค่ะ พัก 10 นาที